Kung mama, ba't mo inom? Inom ka. Inom na ka? Wala yung kumudling. Oh. Wala yung kumudling. Oh. Kaya kailan tanong ko. Hi, hot. Simuta ka. Hmm? Come on, drink it. Tayo ka, umam sa trabaho niya. Closing. Lusin na. Muna. Drink the drink. Hi, Eli. Hi. Elijah, look. Hi. Naulan-ulan itlog. Ina, anong ulan? Kaya may ulan. Ulan itlog. Naulan-ulan itlog. Ulan itlog. Mama, tudluan. Magiging sila yung Oh, kuan. inom ka no, water o, dero. Bugnaw. Naulan-ulan itlog. Ina. Naulan-ulan itlog. Sige. Isn't it my shelter? Naulan-ulan itlog. Mama, binuang magiging si Eli. Kaulan man gud yan, ulan nga itlog man na, di man na ulan kalit sa man. Nakaagi malagi ka. Dugay. Nga, kuan mo. Nasunod na di ka namo? Pagod na mo. Magwala mo. Kulay, ato na to atong kuan manaligo ta kay ulan-ulan itlog. Ulan-ulan itlog. Anong ulan? Uga matay ra man na samong tanong na ulan. Oh. Ulan-ulan itlog ra man na. Mama, ulan-ulan itlog. Mabali pag-abot ninyo, ma? Oh. Pagod ra man gud. Say hi. Ulan-ulan itlog. Agay. Oh. Ulan-ulan itlog. Sina? Ulan-ulan itlog. Mama! Hmm. Ulan-ulan itlog. Mama, Oh. come here. Namunga na imong talong, ma. Ulan-ulan itlog ba? Sige na. Aram ulan. Yung ampalaya. May ampalaya. Ulan-ulan itlog. Sige na. There's a shelter. Ha? There's shelter. Come here, Mama. There's a shelter. There's a shelter here. Let's go. Spot. Na, nasamad na, ma. Ha? Nasamad na.